Face of karbi anglong kechengsi angkung. Taralangso long kepado pon. Kechengsi anong kachipalong apan suri pokep pipajir ponji. Lason si West Karbi anglong Talenhan Society atumpen chipatir pipon si. Raji kichipati Face of karbi anglong pu amen pen. Kedam tang inkoy rasir kep arni serdihuna klam botat lang solong. Audition kepado pon. Ason tak taksi pininipai tong kep arni sitami. Difu KPH Taralangso long padupon lu. Munti dami West Karbi anglong lapen, East Karbi anglong, arlo sitami, pinangan kichipati ahin, kichek atum dopiklu. Bon sitami, inut bahay ni atum ki, akichek dop, puboy pit sitami, akang tu yang dengan, kachipali dun jia panatowar, kachini neatum do ulang. Labangso kisung chini damsi, West Karbi anglong, Talenhan Society Committee, Chiseng Ponsi, Face of Karbi anglong pu, amen pen raji kichipati padupon lu. Lason sila bangso West Karbi anglong arlo. Talenhan Society Committee along arpu ki endun pen kichipatir pipon atum laki. President Prema Hansepi, Secretary Mirdina Ronghangpi, Vice President Runme Dera, Assistant Secretary Hani Kropi. Alang li tumsi, bangso sayalong arpu en ponsi kiklem ki dam chipaduk ponlo. Adun thula bangso long kachipate dun long laki Miss and Mr. Steen Kids atum ansi chipati dun longpu lapen adun thu alang li prema hansi pipen pirangkia thengnu nang kaningje dun atengki labangsu ki chipati pon along ka chipati dun atuma phat misten anong e lapen suri phokepan pipa jir pon pupusi pachini ponlo lapen la anchot kalisi labangsu ki chipati along ki chengsi anong e ka chipalong aphan lake sizzling queen season 2 along sitami joy ke pen chipati dun long phit pupusi clardak pen pirangkia thengnu nangingje dun kechengsi lo bangso audition kechengsi kenang tung West Karbi anglong kes badalo gedi oh kalang lo nilitum committee amen bang ke West Karbi anglong Talenhan Society po la so society pen nilitum pangcheng po nilo la so a programa bang kenang tung lo bangso so kibi pen la non uwe kimi tung kanang tung kopi ane keban yelang future pan la son tips dung la son isiang deng pan kemathan nang tung son kedong o nilitum mathalo nilitum la West Karbi anglong ba lapu East Karbi anglong po oi phit sitame ke thek ke re hin telena hin dopik sitame ajaha katumbang ta ke mane adim klong ke long dun thek the do ba thek tu oi phit sitame adim pale dun thek the pine polase la bangso nilitum matha pensi la so society bang seng ponlo la sinon ke cheng si ajai mek bang ke nilitum la Face of Karbi anglong pu fashion so si pangcheng poniklo la pen la bangso society pen nilitum la fashion show puchot kali kaprek talent pusitame nilitum bipon igbomji nang tung lo bangso so kibi pen kategori ko ane tung hasinang tung lo bangso deng bi kon non nilitum ki bipon ke Miss Mrs Teens la pen kids atum phansi bipon iglo Alhamdulillah antade la ke damtang la audition ke antang bung bang ko ane tung sinang tung ke select kon sundelo ke damtang nilitum serdi huna klamalong si audition bang bipon iglo halada ka bang nilitum 40 contestant long poniglo select poniglo la pen pini la dakta la son thak si mesen pen nilitum pachun ponik po ba contestant long ponik po sining the pon la bangso show long winner mate chengsi anong ekelongi la pusan nang tung kopan ba apai la pen ke la khapon do mani o nilitum la category pli pen pangrum pen la winner atum phan nilitum 50,000 angbong mane prize money pi ponji pose thik poniglo nang itong labang so long yang si kechengsi anong elong depen la pen det kaprek long klam long sami lang itong lupsan upper side kimi lupsan ki ponje tung dolang lalon ladak winner atum phan ke nilitum non pusita me advertisement long sita pangdak poniglo direct entry to sizzling queen na long hedi haladak sita me dun long ipo lapen ke best photogenic phan pusita me music album karbi music album long sita a chance long ponikpo piponikpo nang itong labang so kibi penang itong long bang ko an man det kaprek katum penang itong kecerap kecetul lupsan do mani no namat ke nilitum lapu wesanatu la fashion show amate aprang ke haitang la ke YF along winner 2023 winner Miss Clearmina bongong pi pen sita me nang cherap don lo la pen ke M2M production na hin pen sita me nang cherap don la pen ke pu langli Indira kram pini sita me nang cherap don lo la pen son thak si do penan dolon nilitum claim rapet arisang ho tum sita
ตั้งแต่เราบางโซแกรนด์ฟินาเล่มาแต่อังดุงกิติคอมเมนต์ตัวนี้สิ่งนั้นต้องไปที่ยี่หลบสันดลุมัน pathik ponilo nilitum 19 November 2023 si pathik ponilo adim labang ke ser dihun aklam West Karbi Anglong si pathik ponilo la social kibi pona the bang ke la lo nitum committee mata ka seng mata nitum ka chengwai ke la puson helo thema West Karbi Anglong hin stame ke the ke atelen non owe ki mitum ta do ik pik la pen nang ki klang lunde tum ta do ik pik lang la se un an pen nitum bang opportunity sa bang hapu bang asap so ka dure do kok anthema nilitum nang che pate do ning pulote Guwahati andam nang kok Nagaon andam nang kok jeneba isalong stame show do ola dak an bang nang kok ti diffurong so pian ke bang phan ajha tum mang ke financial problem ta do kok ti la se hala so opportunities bang nilitum ka asap so ka pajoi pkg phan se ka bor ipon lo nilitum ke try pon lo an pen try pon thu po no ni pranks ta me belek talents ta me school longs ta me kopine ke kan kilun ladet pen ang par ta nilitum ke claim pon ji ason ka matha pon do ke mang pon do la se nangli tum herju me la pen nilitum jongsi cheton polote la penang parta nilitum por ipon thulang pasi mang pon dolo anchalo ani la bang so lo nang tum jaje se tum men nang tum khani jilu nilitum audition na bang ke hadak West Karbi Anglong bang ke nili pen lapu 100 Miss Rongkhang winner la pen non KYF long stami runners up ke hai bang philo nilitum ban amat se do hadak bang ke judge lo la pen non hadak difu long bang ke nilitum Miss Karbi Anglong winner phansi hang lo la pen hala Miss chuning Grand Falcon runners up ke hai bang hala journey group pi la phansi hang lo la pen alang li tum stami fashion na hin stami knowledge do ik pik lo la pen alang li tum hansa isi man peng ki pi pen sin tum ta cho hang ek lo la pen anga cherap nanga che to do na son lo pusi ni tum alang li tum han cho hang lo la pen alang li tum stami la dak lang che tong don ik lo